Helo Martin, sy'n mynd, ydych chi? Iawn, diolch. Diolch yn fawr am ddod i'r Hacio'r Iaith. Iawn. O'n eisiau holi chi am Inventorium a falle gofyn chi ddeud cwpl eiriau am beth ydy o a beth ydych chi'n gwneud? Wel, Inventorium, y dyfais fa, yn prosiect Interreg. Hwnna ydy'n prosiect rhwng de gyrll Iwerddon ac y gorchewin Cymru. Ac mae'r pwrpas Inventorium ydy i cael arloesi mewn y maes digital a meysydd wahân, addysg, yr amgylchedd, iechyd, gofal bobl, twristiaeth, diwylliant, ac yn ymlaen. A be da ni'n wneud ydy tynnu bobl at ei gilydd sy'n ddim yn cyfarfod fel normal. Felly, da ni'n cael bobl sy'n hackers i siarad gyda bobl sy'n rhedeg y gwasanaeth iechyd. I siarad amdan eu problemau a pa fath o ffordd fydra ni'n cydweithio ymlaen. Os da chi'n mynd am South Wales, mae bobl wedi penderfynu yn barod be ydy'r problem a sut i'n datrys y problem. Wel, be da ni eisiau ydy cael bobl yn fath i gilydd i dad gofyn cwestiynau ac ail feddwl am y problem. Okay. I ffindio ffordd newydd i datrys problem. Ac allan o hwn, cael busnesu newydd, jobs newydd. Achos da ni'n gobeithio, os da ni'n ffindio pethau sy'n gweithio yn Iwerddon neu Cymru, mae'n gweithio dros y byd. Okay. A wedyn, lle ydych chi wedi cynnal digwyddiadau? Da chi'n cynnal digwyddiadau gyda hwn? Lle ydych chi'n gwneud yr un nesaf? Y cynllun ydy, da ni'n cael symposium. Sy'n agor i pawb mewn pwnciau. Da ni wedi redeg un o'r flaen gyda lleoliad, a meddwl am technoleg lleoliad, a hwnnw'n syni bobl o bob un o'r meysydd. Ac da ni'n mynd o symposia i gweithdi, a gweithdi mewn pwnc arbennig ac mewn y tri mis y flaen, da ni'n gobeithio redeg gweithdi am gwasanaeth henoed. Da ni'n cydweithio gyda'r syniad o IWA, Adding Life to Years, a meddwl am sut fedrwn ni creu pethau sy'n helpu bobl sydd yn bobl henoed, neu bobl sy'n gyfalu bobl henoed. Da ni'n wedi trefnu hefyd gweithdi am y maes twristiaeth, achos mae yna raglen fawr gyda Visit Wales ar bryd a difeisio arloesi mewn maes fachnata twristiaeth Cymru. A sicr fod mae yna pethau i wneud gyda pethau digital mewn hwn. Ac gobeithio yn mis Rhagfyr, da ni'n cael symposium mewn y maes iechyd rhywle fel cymaf yn rhywle y de, beth bynnag. Ond efo, greit. Wel, os gallwch chi arwn ni wybod am hynna, na ni roedd sylwyd efo ar Hacio'r Iaith. Ac, diolch yn fawr am ddeithio ni am Inventorium. Iawn, diolch. Diolch, Martin. Gwyl.